Kikai tarakai ki, kikai kilakacalisiane kuini. Kaya saan kai ki muasikasopat kai ki damalay kai kora tapelalan. Kai kacalisiane kai ki vangata kora tapadrumudrumulane kuini. Ya kai kora tacekecekang kora tapalibolan siki kake. La kai isuakau kai kinsihuya, la makaisi kai kora singsian. La kai ki muasikapito kai ki damare kai ki talawlawane. La patulepenge tai kora taimange si tulu kora likaungu kai ki kacalisiane si daudaulen kuini. Ana tuman si, kai ki muasikavalu kai ki damare kuini. La pangimia kora sualalang kai ki kacalisianan kora vaga kora likapadrumulang takikakan. Pakai kora likapamuan kai ki seu kacalisiane, kai padrumudrumulu kai kacalisiane kai vaga kora likau. La ikai kora tacekecekang kora likapalibolan siki kakuin. Kave isuakau kai kinsihuya, kai ki salawlaw saka kai ki muasikapito kai ki damare, la patulepenge kora tamangal si tulu kora likakiapaungan kuini si, la kataudaul kora ki umaumas. Ki kuini la tabangate kora imarasikai kai ki sualegelege. Kora tasopate kuini la imarasikai kai ki suadatan. Si kau kacalisian kora tacekecekelane, kora likapaucungcungelan kai ki kacalisian nian. Si kai kacalisian kora tayelelean, taituluan kora tapangimian si. La iparalebu kai kacalisian, kora audanan kora ki arakaikai kora kacalisian kora tacekecekelan. 在今年度這個第一個階段，能夠讓這些稍有基礎的家庭成為一個成功的語言巢，因為他們很清楚知道說，我們必須一定要快速地有一些成果呈現在大家的眼前，讓大家對語言復振這件事是有信心的。 這樣的配額或許會讓老師非常的辛苦，但這就是開始。在開始中，我們會看見我們需要的協助，我們需要的幫忙，或者是公部門，或者是教會，或者是社區。我持正面的想法，它就是開始。 Patualai kora kitamalamalava kuini, si kora likapadilane kora tamaliukaukadan. Kai kinsihu si kai ki likaung kai kacalisian kora lipadrumulu kuini, la limua kora likamarasikai nini kisi, la lipangimia kai kacalisianane, kora likakicaucakuanan kora nguabal si, la ilikai kora taciusan. Ala tarumana kai ki mapapale kora likaakipalaingan si kipasapukuan. 語言發展法通過之後，我覺得我們族人找到一個可以去復振我們語言的方向跟目標。他認為他有依據，他認為被支持的時候，我們推動起來真的會比較好。 不論是公所裡面針對公務人員的一個族語的一個加強，或者是在地方族語的一個推動，除了學習家庭，小的孩子要一直到這些所謂的爸爸媽媽，他們都會幫助他們今年一定最起碼要取得族語認證資格。 Unu kai suakakau kai kacalisiane, kai vaga kora likapadrumulang takikakan. Kai satautagili kora umaumas kuini kai kora takeletan. Ai kora marasikiane, nguasuadrau turamulu kuini si. Ai siadama, kai ki muasikavalu kai ki damare kuini, kora likataupangimia kuini aungan ki kuini, kikai vaga kai kacalisian kora likasapaivai kuini, anisarapu madu. Suliap patulu.